Ok, tutan cu naite Salai Lian nih a chimmi kong he pehtlai micheu nih Salai Lian nih a chim duhnak le nangmah Laikhal nih na chim duhnak aa khat ko, Laikhal nih na theihthiam lo ca si a ka timi zong khan an um. Cun hi kong he pehtlai in ruahnak a phunphun um ca fianternak ka tuah ṭhan lai. Pakhatnak ah, atutan i kan dothlennak hi politic a si lo caah ramkhel party i cu Democratic Republican ti bantuk party i cu ramkhel khel a si lo caah mipi duhnak in vote lak riangmang i ral dohter dothlennak tuahter kha zakhat zakhat kan i palh. Party khel a si rih lo. Cun kanmah nih kan duh ning in mipi sinah vote lak i nan i fonh ah fonh lo ahcun ti i pressure pek kha a ningcang si lo. A ningcang si lo nak ka han tlawmpal a tlangpi in ka rak rel lai. Zeicahti cun zeipaoh hi phung le phai a um i mifim upa nih khua kan ruah kan ruah thil kan tuah bia kan chim tikah law le upade le phung le phai le cozah kal ning si ma ti zong kha zoh chih a hauh caah hihi tlawmpal fianternak ka tuah lai. Cun CNAF le CDF hi i fonh hna seh kan ti tikah CDF ma CNA aa fonh lai, CNA dah CDF aa fonh lai timi zong kha fiang tein chim lawlaw kha a haumi si. Cucaah cun kha hna pahnih an i fonhnak dingah zei lam dah a ṭha bik timi tal kha a lam tal kha kan chim hau. Cu lo i nan i fonh duh lo ahcun one command one army nan tuah lo ahcun hriamnam chia lawlaw a si lo ahcun phaisa kan thawh lai lo, mipi kha vote kan lak lai, phaisa kan thawhter hna lo timi kha ningcang a si lo. Bia hi ningcang te kan chim in study kan tuah i ṭha te mi foihnak i thil kan tuah vevek a si cun khati khan CDF le CNAF an i fonh tik zong ahodah aa fonh ding si, zeitindah an i fonh lai timi a lamtal kha chim chih hau. By force phun in vote lak i ana tinghnik phun pressure pek kha a ningcang si lo caah khan Salai Lian kong kha ka vun dah um si ka vun chim ta lai ka han tlawmpal mu. A tlangpi deuh ka rel ta chunnak ah CNAF le CDF kha va fonh ding one common one budget ding ah khin zeidah a hau ti ahcun one army sernak ding ah upade law kha Chinland cozah ah khan drafting tuah hmasa hau i Chinland parliament sinah kuat i zohfel dih hnu ah cozah ap ṭhan a hau. Cun cozah nih CC general meeting ah a chuahpi lai i a fehter cang a si ahcun cozah nih one army upade law kha drafting hlan ah parliament ah uktu hna le CDF uktu ralbawi hna le workshop pathum pali tuah hnu ah law cabinet meeting ah drafting tuah a si. A kal ning maw? Cun hruaitu cu MOD a si i CC meeting pi nih a fehter hnuah One Army ser awkah cozah nih CDF bawi hna le president hna tiin pengtlang uktu hna cu meeting a kawh lai i hma an lak dih ding ah hma lak ding i kan ti tikah mu pengtlang cheukhat hna phu hnih phu thum pawl kha an i tel le upadi cu khatikhan ser i tikhan a kal thluahmah ding si a sau tuk lai ca mu. Cucaah cun zeipaoh kha ning le cang le sul le lam te kha an nei i pakhatnak ah Laimi nih kan i pal ṭheumi cu pakhatnak ah dothlennak a si. Dothlennak hi mipi duh ning in dophung a si bel lo. Ṭhithruainak le cozah tu kha mipi duh ning ran ding a si ca khan pakhat kan i pal. ACDP CNAF ah an i fonh khawhnak dingmi a lam cu CDF tu kha CNAF aa fonh ding an si. Cucu an i fonh khawhnak ding a lam cu atu bantuk kha a si. Khakha hlan ah CDF min dihternak ding kha tuah. CDF min kha um ti lo, min um lo tikah cun Chin ralkap vialte kha min pakhat a si lai. Kha zong kha nai hrawng ka chim si. Zeipaoh te a lio i chim a hau ca mu. Cucaah Hakha Rungtlang Kaphro tiah ka aumi zong kha record a um i kha ruang khan CDF tampi hruaitu tampi zong nih an ka huat i kha ruang zong khan kha kha Rungtlang zong kha kah lo a si. Keimah biachim hi aa tel bak mi si. I kha tikah a si cun nangmah duhnak in maral cu an tuk kun ti tikah zei thil poah a lio le caan te ah kha bantuk kha chim le rel kha a hauh caah khan a hmun le a hma le a zawn le a khan kha kan zoh chih peng hau. Khakha atu i kun chim duhmi siseh law a herhmi ma cun ka pe ṭhan te la ka bia sau sual ah. Thank you for watching. Nan comment si herhmi le a tangmi ma cun comment rak tuah te u mu.